Puilano chini media swrangchatino ang belai hambai, hambai yapharo. Ani mung khe Rekha Debbarma. Ang IWFT Town Committee ni ang executive member o tongmani. Ang tini hinkhe bubagrani je thansa ni mari no hamjagwi chini Tiprasa thansa wngwi chini dophani bagwi samung tangna nango hwnwi bini o lama no ang belai hamjagwi ang tini oro join khaikha. Hinkhe to kogo no tongo, waphisa kongsa no yak bai swbai mano, kintu waphisa no muthung khe khaikha khe abono kuno dino yak bai swbai manya. Hinkhe abono no ang uansugo chini Tiprasa bosong jotono thansa wngwi samung khaipainani ba bubagrano logi rina bagwi. Ang jotono no chini Tiprasa bosongni borokno bo ang koinai. Hinkhe tai bad baki tabuk sak jora phai manya kho, abo hai IPFT bo chwrairok ang bai kok sai tongo. Chini ni joto youth ni chwrairok kok sai tongo. Ja central ni je youth ni chwrairok bo kok sai tongo. Borok bo tini phaiya, khwna phaiya. Phano wngthung, borok bo phainani tai bisile lerglak hwnwi ang kha khaio. Tobe khe borokno bo ang koinai, borok jate taratari phaithung. Hinkhe chwng to bubagra sara to chini Tiprasa no tai mwthangwi man, bo sara tai mwthangwi manai leader tongo hwnwi ang kha kaya. Bono chini last ni, tam sanai bono chini last ni thinang chini Tiprasa no mwthangnai bo, bono manai hwnwi ang kha khaio. A bagwi tini ang o join khai phaikha. Aswkno hambai. Jwngjal to kunu kwrwi, ang to tabuk sak jora ang IPFT no bo ang hamya hinya, aro jara leader tongnai rokno bo ang hamya hinya. Borok jothesto borok bo Tiprasa ni bagwi samung khai tongo. Tobe khe thansa ni mari phaiya hwnkha to chwng to jekunu samung movement khai maya. Hwnkhe thansa nango chini Tiprasa le bwswk lak bangba. Tobe khe aboni bisingo joto thansa wngwi samung khainani khaikha hwnkhe chao aswkno. Hambai. Kwbangma borok phainai hinwi sanai rok borok tini phai manliya. Hinkhe ani tabuk je town o tongnai rok Takarjala ni koyek jon phaikha, soi sat jona aswkno. Tobe khe chwng ang borokno ang kok rwkha. Nini tabuk pandemic taisa twrwk twrwk hamkha khe borok ang bubagra bai kok salainai. Er pore o ang para bo bwkhak thangwi ang bongno kaisa program hai khai bongno ang aphuru join rwnai. Hwnkhe tabuk tei norokni naharmani wng tongo, youth rokno tei sikla rokno twi bwskango bwhai samung tangnani hwnwi bwswk alok mano hwnwi. Ang asa khaio, ang to bubagra je dagimani ang abono samung khainai, ang bini no kok thaisa khibi ang samung khaiglak. Tobe khe ang asa khaio chini yango joto nini tabuk borok rokni drugs hoite koto kisu chini sikla rok jwngjalo kwchai tongo. Aborokno twi besibak chwng puila samung romnai.